Juah-juah man banta kerina, Salom. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dibage sipesikap pusuh ras perukurenta guna mengketi kebaktin wari ntah pe berngi si pelimaken enda. Senina ras turang, i bas Pekan Kebaktin Keluargata tahun 2020 enda, enggo kita ibabai gelah ngasup ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa Kristus. I bas wari tah pe berngi pelimaken enda, ibabai kita gelah tetap erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. La saja i bas situasi si teneng kita erdahin, tapi pe kune lit bencana kita tetap erdahin. Erdahin alu kreatif, makeken teknologi informasi. Alu bage, teridah ketutusenta erdahin jenari tek kita pasu-pasu Dibata pe tetap maler man banta. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, si endesken dirita jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalan alu mehuli, dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mbabai kebaktin enda alu pertoton. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, igejapken kami lias keleng ateNdu nemani kegeluhen kami, lit kami i bas mejuah-juah. Bapa, ate kami menaken kebaktin kami berngi tah pe wari si pelimaken enda, Kam tetap si masu-masu kami kerina, Kam si mereken gegeh pemeteh kepentaren man kami, gelah kataNdu si ibegiken kami, Tuhan, banci jadi gelemen man kami i bas dalani kegeluhen kami. Ertoto pe kami kerna diaken kami ras pendeta kami kemahen Tuhan si nehken kataNdu, Kam si ngurapisa Bapa alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah arah katana pe banci tangkas iangkai kami uga kata Dibata si tuhuna nandangi kegeluhen kami. Endam toto sembah kami Bapa, ibenaken kami me pekan kebaktin kami enda i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dage sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 113 ayatna si peduaken. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken hasil man bandu. Seh mulih kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam ijadiken. Erpalasken Kejadin 3 ayat 19a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 262, siendeken ayat si pemena saja. Perpulungen banci kam kundul. Puji-pujin man Dibata, i jenda kari banci sibuat baginta masing-masing. Tuhan erbahanca Lau Belin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah. Juma ierdangi janah isuan anggur, si mereken ulih seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangsaNa gelah ertuah, dingen asuh-asuhenNa tetap reh buena. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 255, siendeken ayat si pemena saja. Pengakun kerna kinilangasupen erdahin alu tutus. Nina Jesus, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Perpulungen iundang kami kam tedis. Berita kerna pengalemi dosa. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa. Man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenNa pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 10 seh 19. Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehulina i bas tanehndu enda. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 209, siendeken kari ayat 4 saja. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5. Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5, bagenda nina Kata Dibata, iogeken kami jenda nari. Pertenget Salomo. Kalak bujur, kutera pe la ipelepas Tuhan kelehen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak malas jadi musil kap, kalak si mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Endam kata Tuhan si seh man banta i bas wari enda, berngi enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ertoto kita mindo kepentaren man Tuhan, jenari sibegiken kari Kata Dibata si jadi tema man banta bas wari berngi si pelimaken enda. Ertoto kita. Bapa kami bas Yesus Kristus, Bujur kal ning kami Tuhan i bas paksa enda. I bas kerina kecibal kegeluhen kami, dinamika si terjadi i bas kami. Igejap kami kelengNdu tetap maler nemani kami si numpak-numpak, si njayam, si masu-masu kami. Tuhan, bujur ning kami lit denga kesempaten man kami, gelah banci ka idengkehken kami kataNdu, kata si badia, kata lau kegeluhen e. E maka i bas paksa enda isikapken kami me diri kami jumpa ras Kam erkelangken kataNdu. Gegeh, pemeteh, pengertin beluh kami labo lit. Erkiteken si e ipindo kami kepentaren Surga nusur bas diri kami kerina gelah ibegiken kami kataNdu e banci ierti, isipati, ipakeken kami. Jadi ciken ibahan kami guna nerangi perdalinen geluh kami i tengah doni si dem alu perbeben enda. Ngeranalah dage Kam man kami, Tuhan, alu pusuh si metedeh sikap kami megiken kataNdu. Janah man kemahenNdu si meteruk enda pe berekenNdu kepentarenNdu lah ermulia Kam. Bas Yesus Kristus ulu kepentaren kami, kami ertoto ngataken bujur ku Kam. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuogeken man banta Kata Dibata si jadi bahan renungenta bas Pekan Kebaktin Keluarga enda, si nibuat i bas padan si mbaru. Bas kitab Perbahanen Rasul bindu 18, ayatna ayat 1 benai seh ku bas ayat 4. Alu tema kari nina jabu si tetap erdahin. Perbahanen Rasul bindu 18 ayatna 1 seh 4, kuoge bagenda nina kata Tuhan enda man banta. Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten, janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras sekalak Jahudi gelarna si Akuila, asalna i Propinsi Pontus nari. Lenga ndekahsa ia reh i Italia nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Italia nari sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma. I Roma nari idahi Paulus kalak enda ndai. Janah perbahan seri pendahinna e me erbahan tenda. E maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi, ngerana Paulus i bas rumah pertoton, iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Endam kata ndai mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, sitik kal sebagai kata perkenalenlah enda kerna kitab Perbahanen Rasul. Jenari kari si pebagesi materi temanta. Maka kitab Perbahanen Rasul enda biasa igelari ia adalah kitab Lukas jilid 2. Jilid sadana kitab Lukas, jilid 2 Perbahanen Rasul. Penulisna seri e me Lukas. Dalam catatan adalah seorang terpelajar dengan pergaulan si mehamatlah, pejabat kerajaan, e pergaulan erkiteken pemetehna pe tinggi. Kenca bage, enda itulis i bas tahun 75 Masehi. Lit tema sentralna. Sebab kai pe kegeluhen enda i bas kita kalak Karo umpamana lit jelma pulung dua, telu, lima, 10 kalak ape ka lit undangan, lit sur cakap. Kai kin ndai temana perjumpanta enda kalimbubu? Bagem kira-kira adi enggo lah man teh ope lah man, gelah teh ban pertoton. Panjang kitab Perbahanen Rasul enda senina turang, tapi lit tema sentralna. Kai tema sentralna enda? E me perbahanen Kesah Si Badia arah rasul-rasul. Labo rasul-rasulna si hebat je, tapi Kesah Si Badiana. Kenca si ise ka Kesah Si Badia erdahin selain rasul-rasul? Bas bahan khotbah enda Akuila ras Prisila sada jabu. Ras lit ka kari grupna, jaringenna ku teruh, Kesah Si Badia erdahin kerinana. E maka erkite-kiteken si, ia igelari sebuah kitab sejarah. Engkai maka igelari kitab sejarah? Sebab jelas kal dalam catatan, banci dilacak, banci inin peristiwa-peristiwa enda lit catatenna. Ada peninggalan sejarah. Lit tersebut je sebuah kota kaisar Roma bernama Claudius. Lit nge Claudius zaman e lit. Berkat ka kekelengen Tuhan, Akuila ras Prisila enda i Italia nari ku Korinti, ku Pontus ka, ku Siria. Lit kerina catatan-catatanna, nama orang ada jelas, nama pemimpin ada, nama kota ada kerina, e maka ia igelari sebuah kitab jenis kitab sejarah. Tapi kai intina? Intina e me persebaran firman di semua lini kehidupan, khususnya di pekerjaan. Maka kepeken erberita si meriah enda, kekelengen Tuhan, bukan hanya berkoar-koar, walau ini penting sebagai sebuah kesaksian, penjelasan. Tapi bas berngi enda, bas wari pelimaken enda diperjelas man banta maka kepeken penginjilan itu, misiologi itu, eklesiologi itu, banci dikembang tumbuhkan, disebarluaskan persebaranna melalui sebuah gaya hidup pekerjaan. Maka kepeken kenca jumpa i kota Korinti si Prisila ras Akuila enda ras Paulus, mempunyai pekerjaan yang sama, tukang tenda. Ceritana tukang tenda enda kepeken masyarakat menengah ke atas. Level masyarakatna zaman e. E maka wajar nge. Dengan pekerjaan mereka selalu berkata, "Kami tidak mau menjadi beban dalam hidup. Kalau boleh kami menjadi berkat." Sebab arah pendapatan enda, senina turang, dia bisa berbuat dengan pekerjaannya. Amin gia, kekelengen Tuhan, berkat i kota Italia nari, kerina kalak enda pengungsian bas kota Korinti enda memulai sebuah wadah pekerjaan baru, memerlukan modal, memerlukan dana, memerlukan konektivitas. Kerina jaringan perlu dibangun. Tapi si penting semangat erdahin e la kurang. Engkai maka la kurang? Sebab salah satu komponen kehormatan orang Kristen itu adalah melalui pekerjaan. Mau terhormat dalam hidup, bekerjalah, erdahinlah. Adi kalak Junani ngatakenca, termasuk Aristoteles, dakam, pekerjaan itu adalah kehinaan. E maka labo nggit erdahin, berpikir saja terus, gerak tubuh ningen e, jasmani adalah penting bagi orang Junani. Tetapi bagi orang Kristen, termasuk teologianta, maka kepeken kehormatan itu bisa dicapai dengan pekerjaan. Banci nge, kekelengen Tuhan, zaman enda enggo bage. Mari kita lihat ya, bahwa ternyata penginjilan zaman ini kita harus jujur. Zamanta enda genduari jelma enggo kerina eragama, la lit kafir, la lit pemena. Mau berkhotbah dengan firman Tuhan, mereka sudah punya. Tapi kekelengen Tuhan, arah pendahin e banci kita menginjili. Aquila, Priscilla, Paulus, enda tuhu-tuhu luar biasa. Di samping dengan pemberitaan firman, dengan pekerjaan mereka menyampaikan kabar baik Injil enda. E maka mau terhormat, dahiken dahin alu mehuli. Enda labo sesuatu yang susah, labo sesuatu yang sulit. Engkai maka bukan sesuatu yang sulit? Sebab enda bahagian daripada karakter darah orang Karonta. Kalak Karo ningen e terkenal dengan tabiat, dengan karakter kerja keras, kerja ulet, kerja giat. Las la tampil las, udan la tampil udan, labelna kalak Karo e. Gelap wari Jumat dakam ertutus erdahin. Langa terang wari enggo seh juma, njaga gelah ula kari las lanai banci erdahin. Kalah matawari pe banna, matawari belum bangun di ufuk timur, dia sudah bangun duluan. Matahari sudah tidur di peraduannya di barat. Kalak Karo nari erdahin denga. Enda labo sesuatu yang sulit, e maka situhuna di aku melihat orang yang kerja keras itu mau hidupnya terhormat. Sebab firman Tuhan juga menyatakan bahwa dalam kitab Kejadian itu diawali dengan sebuah kata bekerja. Tuhan menciptakan langit dan bumi. Dah kam bage Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, kitab Kejadian diawali dengan sebuah kata, Allah bekerja, Allah berkarya. E maka pekerjaan enda adalah sebuah kehormatan dan juga sebuah kemuliaan. Mau mulia dalam hidup, bekerjalah dengan keras bage. Tukang tenda ras pemimpin. Jadi dah kam, Priscilla ras Aquila enda, di samping dia bekerja untuk mencukupi kebutuhan hidup keluargana, dia juga berkontribusi membantu pelayanan, maka biasanya isebut penginjil keliling. Apai jemaat-jemaat si enggo berhasil dibangun oleh Paulus, kalak enda ngkepkepsa, mimpinsa, ngarak-ngaraksa kerina, Aquila ras Priscilla enda. Berarti bahwa firman itu mempunyai aspek yang lain, pekerjaan itu mempunyai aspek yang lain adalah kasih. Dengan pekerjaan mereka melayankan firman, dengan pekerjaan mereka menyentuh sisi-sisi manusiawi kehidupan. Nampati kai ia? Sampatina si nterem e, kalak Jahudi, kalak Junani, kalak si la nandai Dibata, dibantu oleh orang ini, arah ja bantuna, selain kata Dibata, mereka punya rezeki. Engkai maka ia punya rezeki? Erkiteken ia erdahin. Tutus tena. Jadi, aspek pelayanan, aspek ibadah enda kekelengen ni Tuhan, dia terimplikasi berdampak ku bas kehidupan. Adi la jelma e terkataken dengan firman, katakanlah firman itu dengan perbuatan kasih. Jadi situhuna, dia ini menyentuh aspek-aspek kemanusiaan, menginjili dengan apa yang bisa dilakukan selain kata-kata juga dengan perbuatan. E maka ikatakenna i jenda, kenca 1 tahun 6 bulan berkat ia erlayar ku Siria. Ikut kang Aquila ras Priscilla enda ras Paulus erlayar ia ku Siria. Bayangken kekelengen ni Tuhan. Pekerjaan itu mereka tinggalkan dengan sebuah harapan penginjilan itu tidak bisa berhenti. E maka situhuna gereja itu disebut dinamis dan hidup ketika gereja bisa menginjili terus. Ja pagi gereja enda enggo jadi pesolek-pesolek terhadap dirinya, gereja itu sudah berubah menjadi rumah biasa saja. Laus ia ras kai ia? Keluarga yang setia dalam kehidupan. Janah sinin, maka kepeken Dibata erdahin. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus banci sinin sebuah kai gelarna ya, makna petikan. Da kam enda man renungenken jamanta enda. Sebab banci jadi jelma enda bas ndahiken dahin tidak ada lagi syukur. Engkai maka la bersyukur adi bage nang pendahinta pendeta nina? Adakah alasan bersyukur dari pekerjaan itu? Ada. Apapun jenis pekerjaan si penting kekelengen ni Tuhan, halal istilahna, bujur denga kita. Pekerjaan itu alasan untuk bersyukur kepada Tuhan. Dalam kitab Kejadian pasal 1 sinin maka kepeken Tuhan Dibata menemukan kesenangan dalam pekerjaan. Kejadian 2 ayat 1 seh 3 enda. Dung ciptakenna ndai, idah Dibata kerina si ciptana e mehuli kerina. Itu aspek nilai-nilai terhadap sebuah pekerjaan bage. Engkai maka bage, ketika kita berhasil menemukan sebuah kesenangan di dalam pekerjaan kita, maka di situlah kita melayankan Allah. Sebab engkai harus sinin lit situhuna hubungan antara pekerjaan kita dengan pekerjaan Dibata. Bas kita ndahiken dahinta e alu tutus senina turang, adi aku mengatakan di saat kita serius mengerjakan pekerjaan kita, di situlah kita bekerja sama dengan Allah. Di saat itulah senina turang kita mewakili Dibata. E maka la banci sikataken aku enda wakil Dibata ninta nikam togel kita. Tutus nge kita. Semangat keseriusan bekerja itu la pe sikataken kita enda dengan khotbah, dengan kesaksian mulut. Tapi dengan pekerjaan kita ini orang sudah melihat, oh, bage kepeken kerjasama orang Kristen dengan Tuhannya. Kalak e ngatakenca kerjasama kita ras mewakili. E maka senina turang ikataken i jenda bermartabat. La pernah bas kegeluhen enda jelma alu jungut-jungut tidak merasa puas menghasilkan sebuah pekerjaan yang maksimal. La banci. Ape ka disertai dengan jungut-jungut, lanai kin banci. E maka, temukan kesenangan, kebahagiaan di dalam pekerjaan kita itu. Imuliaken ate Dibata arah pendahinta ndai. Teraplikasi ia. Sebab engkai senina turang jelma enda genduari ngenen bas sisi kehidupan enda dari apa yang kita kerjakan. Kreatif, khususna bas masa pandemi Covid enda kurang lebih 10 bulan ya. Labo kebetulan, gerejanta memang mengarahkan kita tahun 2020 enda mendewasakan warga jemaat dalam pemakaian IT. Kurang lebih 10 bulan enggo hampir enda. Mari kita sinin. Engkai maka la terhindarken enda? Ras memang enda sangat dibutuhkan. Erkite-kiteken senina turang, adi la kin sibuat manfaat-manfaat kita tidak mengikuti, minimal ya mengikuti kemajuan teknologi enda, kita akan tertinggal. Engkai maka bage? Mbue sidah contoh gereja perusahaan. Dengan adanya IT ini segala sesuatu dipermudah. Enda genduari. Lit nina perusahaan i Jawa, kenca mulai bukana aplikasi pemasaran baju-bajuna, konveksina, 3 bulan pertama nca bukana ndai aplikasi internet enda, naik 70% pemasaran. Bayangken min kapndu daripada ku rumah ku rumah ia ndahisa dengan bahasa ikatakenna ah ndai mejile barang. Kepeken senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, jelma si bage kerina kreatif mengambil untung dengan IT enda. Sebab engkai? Ma labo perlu kita izin membuat sebuah akun, akun bisnis umpamana. Buat saja akun, aplikasikan, ban, install. Keluar terus, semua orang melihat. Banyak gereja-gereja maju. Pendapatanna pe tambah ka. Pemasaran, kiat-kiat pemasaran. Enggo pernah kuataken man banta. Pemasaranna situhuna di melalui internet enda, ahli menyatakan kalau malam jam 6 sampai jam 8. Je jelma enda punya kesempatan untuk buka internet. Pagi-pagi pe antarane jam 5, jam 6 ka me. Jelma bangun sekarang sepertinya bukan lagi mengambil Alkitab, baca Alkitab, buka Alkitab, tapi manusia bangun langsung ini yang dibuka. Bage si buka aplikasi internet enda langsung muncul reklame. Nira Sibolangit, namis, menarik kin. Jam si, mana yang disenangi? Zaman enda genduari nina si paling banyak disenangi oleh segala usia. IG, Instagram enda. Pemasaran-pemasaran genduari arah je genduari kerina oleh orang-orang muda. Amin gia enda orang muda pelaku-pelakuna senina turang, tapi gereja situhuna sudah mempertimbangkan. Maka bas tahun si reh pe situhuna agenda gerejanta e nge. Permata menjadi berkat di masa kini. Jadi lanai ertina uga ia, lanai gereja jadi generasi penerus bunga rudang-rudang masa depan. Bagaimana Permata orang muda, kaula muda menjadi berkat di masa kini? Kita harus banyak berguru dengan orang ini. Tapi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, intina kerina enda man banta i bas paksa enda. E me gelah min kita tetap erdahin. Bagenda situasi pandemi enda erdahin e la mengurangi semangatta. Dengan kreatif, dengan cerdas, dengan brilianlah sedikit ya. Gelah terpenuhi kena kebutuhenta. Paulus, Aquila, Priscilla, jelas kataken, "Erdahin kami gelah ula jadi si nanggel man kalak. Jangan jadi beban. Kami ini menjadi orang yang meringankan beban, bukan bahagian daripada beban hidup enda." Anak-anak Tuhan harus seperti itu. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur ning kami, enggo ibegiken kami kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda ndai, Tuhan, gelah tuhu-tuhu ngasup kami tetap ncidahken kemulian Tuhan e, ngasup kami nehken berita kekelengen e, arah kata-kata terlebih arah-arah perbahanen kami, si seh kal buena banci iaplikasiken kami bas kegeluhen enda. Kami banci mewakili Tuhan arah pendahin kami. Janah kami banci ndatken kesangapen rejeki arah pendahin kami. Banci ka kami berbagi arah rejeki kami. Pasu-pasu kerina Tuhan, sue ras si enda ka pe pemakaian IT enda sangat sungguh menjadi sebuah kebutuhan mampu kami kerina. Terpuji Kam arah kataNdu, tetap kami jadi anak-anak si tutus bas kiniteken, tutus bas pendahin. Bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina turang si begiken lebe poin-poin video klipna khotbah enda ndai. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari ras-ras dage kita ngakuken kinitekenta, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh duru si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jena reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen. Genduari seh paksana man banta, guna sisehken pengataken bujurta man Tuhan. Sibegiken lebe kata Tuhan si jadi palas bas Masmur bindu 50 ayatna 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini ia." Tupung siendesken persembahen enda sipuji Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 315. Persembahen ras siapat ibabai kekelengen kami, senina turang kami, persilaken. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami ras ermengkah ate kami, sebab i ja Tuhan i bas paksa enda kerina perpulungen Tuhan, bage pe Klasis Sumbagsel guna mengikuti Pekan Keluarga berngi si pelimaken enda i bas wari enda. Tuhan, i bas kami ngikuti kebaktian enda, Tuhan, ajarindu kami, gelah ngasup kami kari guna makeken i bas kegeluhen kami. I jenda, Tuhan, ertoto kami kerna persembahen, kerina persembahen kami, Tuhan, i bas Pekan Keluarga, ras pe Klasis Sumbagsel enda, gelah banci pe ipepulung kami persembahen kami arah keriahen ukur kami, janah banci ka pe ipake guna perdalinen gereja Tuhan. E maka alokenndu, Tuhan, persembahen pengataken bujur kami enda man bandu. Bage pe ertoto kami kerna jabu ras pendahin ngawan ni perpulungen. Tuhan, erbage-bage kal pendahin kami ngawan ni perpulungenndu, baik Klasis Sumbagsel, maka arah dahin kami enda kerina, pasu-pasundu Tuhan, maka arah pendahin kami, pengasup kami guna nehi sura-sura Tuhan, ras ngasup kami guna nehken pelayanen kami man kerina jelma, terlebih-lebih man Tuhan saja. Bage pe ras ngasup kami si sampat-sampaten guna ndalani si mehuli. Ras kerina ka pe kami ngasup arah pendahin kami guna ncukupi kerina i bas kebutuhen i bas jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan, e makana sehat mejuah-juah kami kerina guna ndalani pendahin si enggo aturkenndu man kami, segelah arah pendahin kami enda ngasup kami guna mempermuliaken gelarndu saja. Endam pertoton kami, Tuhan, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Iuputi kami denga pertoton sapaat kami enda, Bapa. Tetap kami ngataken bujur man bandu. I ja Bapa, i bas kesempatan enda ertoto kami man Aron si ku juma ku rumah, si erdahin i bas toko, i bas mall, swalayan, i bas pabrik, ras ingan si debanna, Bapa. Ngarap kami arah pertoton enda, Bapa, makana Kam si mereken gegeh, kekuaten, ras kesabaren, ras disiplin kerina senina turang kami si ndahiken dahinna, baik si Aron ku juma ku rumah, ras si debanna kerina, Bapa. Sebab tek kami, Bapa, arah tutus ate kami erdahin enda, melala ulih si iberekenndu bage si enggo itetapkenndu man kami, makana tutus erdahin enda melala ka pemere si iberekenndu man kami. Emkap ulihna guna keperlun ekonomi kami, pangan ras si debanna, ras pe guna keperlun jabu kerina senina turang kami enda, terkhususna man bandu kerina, Bapa. Bage ka pe, Bapa, tole kami ertoto kerna usaha-usaha ngawan ni perpulungenndu, baik si sada kiniteken kami i Indonesia ntah pe la si sada kiniteken, Bapa. Ngarap kami i bas usaha kai pe si idalanken kami kerinana, ipasu-pasundu, gelahna asil usaha enda banci igunaken kami guna kemulianndu saja. Iumputi kami denga ka pertoton kami enda, Bapa, guna pengusaha si belang-belang Indonesia enda, Bapa. Kamlah mereken ide pemikiren man pengusaha enda, gelahna arah usaha-usaha si iciptakenna banci erguna man kerina manusia si lit i bas Indonesia enda, Bapa. Kamlah tetep si ngarak-ngarak pengusaha-pengusaha enda, gelahna usahana enda banci tetep erdalan, gelah erguna man kerina kami manusia. Enda me Bapa pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Iumputi kami ka, Bapa, kerna doa syafaat kami, e mekapken kerna turang senina kami, Nande Epi Ginting. Tuhan Yesus si mereken pengapul ras pergegeh man keluarga, erkiteken Bapa i tengah-tengah jabu enggo idilo Dibata i bas piga-piga wari si lewat. Bage pe Tuhan, kerna turang senina kami, keluarga Glora Ginting ras keluarga Prandika Bangun. Tuhan Yesus si mereken pengapul ras pergegeh man keluarga, erkiteken nande i tengah-tengah jabu enggo idilo Dibata i bas piga-piga wari si lewat. Bage pe Tuhan, kerna pemulihen Diaken Emeritus Nande Ika Sembiring ras turang senina kami Bapa Rulung Sembiring. Maka Tuhan tetap si mereken pasu-pasu tambar si pakekenna. Bage pe Tuhan, kerna keluarga si ngarak-ngarak turang senina kami enda tetap i bas sehat-sehat. Bage pe Tuhan, kerna kerina Moria, Mamre ras Saitun. Tuhan si mereken kiniteken si paguh, kesehaten ras si masu-masu pendahinna. Bage pe Tuhan, kerna kerina anak-anak kami Permata, si sangana erdahin gelah tutus i bas pendahinna, si sangana ndarami pendahin ras ndarami jodoh, Tuhan si pejumpakenca ras dahin bage pe dahin si terbaik. Anak Permata si sangana kuliah ras sekolah, Tuhan si mereken kesetiaan ras tanggung jawab, gelah anak-anak Permata tutus i bas studinya. Bage pe Tuhan, kerna kerina anak-anak KKR, Tuhan si masu-masu sekolah anak-anak KKR secara daring, gelah anak-anak la bosan, tetap semangat, janah tambah kepintarenna, iangkaina min kerina si ipelajarina. Bage pe Tuhan, kerna pandeta, vikaris, detaser, ras kerina majelis gereja GBKP Runggun Bandar Lampung. Tuhan si mereken kiniteken si paguh ras kesetiaan guna ngelai Dibata i bas pelayanan-pelayanan gereja. Doa syafaat kami enda iendesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, seh me paksana man banta siujungi kebaktinta, mari ras lebe kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen ras Dibata alu responsoria. Tuhan erngena ate man kalak si erdahin alu tutus. Kudahiken alu tutus pendahin si enggo ibereken Tuhan man bangku. I bas jaman teknologi informasi enda, erdahinlah kam alu kreatif. Reh kreatifna aku erdahin, maka reh litna ulihna, e me pemere Dibata. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari kalah dage ras kita rende muji Tuhan bas Kitab Ende-enden nomor 68 ayat 1 ras 3. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan man banta, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen ni Tuhan, tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam tetap erdahin. Guna jadi gegehndu, alokenlah dage pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, PKK-ta enggo dung, mari bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, Salom man banta kerina.